Студийы ахӕм хабӕрттӕ цӕй уӕдӕ райдайӕм. Паддзахадон Думӕйы паддзахадон арӕзтад ӕмӕ закъондӕттынады комитеты сӕргълӕууӕг Павел Крашенников бахаста хъӕппӕрис дачӕтимӕ баст закъон ноджыдӕр ма ӕртӕ азы мгъуыдмӕ фӕдӕргъвӕтин кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны агентад ТАСС. Депутаты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ног закъон ӕмбӕлы 2002 дыккӕгӕм ӕмӕ фыццӕгӕм мартъимӕ аргъӕвын. Раздӕры хъусынгӕнинаджы куыд амынд уыдис, афтӕмӕй йӕ хъуамӕ адарддӕр кодтаиккой ӕрмӕстдӕр 2002 азы фыццӕгӕм мартъимӕ. Премьер Дмитрий Медведев хъӕппӕрисыл ныхас кодта Думӕйы ӕппӕт фракциты разамонджытимӕ, цӕмӕй федералон закъоны проект бацӕттӕ кӕной. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, раздӕр уал Уӕрӕсейы хицауад дачӕтӕй пайда кӕнынмӕ зынгӕ ивддзинӕдтӕ кӕй бахаста, уыдонмӕ гӕсгӕ адӕмӕн бар радтой хи цӕрӕнбынаты хуызы ныффыссынӕн. Цы йӕ зонын хъӕуы, бирӕтӕ дзы канд сӕрдыгон нӕ, фӕлӕ ӕгас афӕдзы дӕргъы кӕй фӕцӕрынц. Йӕ тыхы ацы азы фыццӕгӕм январӕй цы закъон бацыд, уымӕ гӕсгӕ дачӕтӕ банымайӕн ис цӕрӕн хӕдзӕрттыл. Уый та уый амоны, ӕмӕ дзы адӕмӕн радтой хи ныффыссыны бар. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг та сарӕзтам социалон хызӕгты. Новосибирскаг туристкӕйы къамтӕ Ирыстоны кадджындӕр кувӕндон Рекомӕй куы апарахат сты, уӕд ирон адӕм кӕдфӕндыдӕр стыр аргъ кодтой кувӕндӕттӕн. Нӕ уазӕг кадджын бынат кӕй бабӕрӕг кодта ӕмӕ уыцы хъуыддаг быцӕутӕм кӕй расайдта, уый не ппӕт дӕр федтам. Ахӕм цаутӕ фӕстаг рӕстӕг арӕхӕй-арӕхдӕр цӕмӕн кӕнынц, уыцы фарстӕн дзуапп агурӕг араст ис ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ. Кӕсӕм ын йе рмӕгмӕ. Уӕрӕсейаг туристкӕ ахӕм быцӕу расайдзӕн, уый куы зыдтаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, йӕ къах дӕр не рбавӕрдтаид нӕ республикӕмӕ. Ӕрӕджы уыдис Цӕгат Ирыстоны уазӕг, бабӕрӕг кодта Цъӕйы ком. Йӕ фӕндаг ракодта Рекомы кувӕндоныл. Ӕмӕ стыр масты бахауд. Фаутӕ ӕмӕ ӕртхъирӕнты бын фӕцис. Чи йӕ ӕнӕпълан ӕмӕ ӕнӕгъдау, чи нозтджын. Ӕвӕццӕгӕн, туристкӕ аххосджын дӕр уыйбӕрц нӕ уыд, адӕм куыд сабухтой. Уымӕн ӕмӕ арӕхдӕр кӕм хи куыд раст дарын хъӕуы, Кӕдӕм цӕуӕн ис ӕмӕ нӕй, уыдӕттӕ бӕлвырдӕй туристтӕ нӕ фӕзонынц. Ахӕм хъуыдыйыл хӕсты ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй туризм у нӕ республикӕйы бындурон рахӕцӕнтӕй иу, ӕмӕ уыцы хъуыддагмӕ хъӕуы лӕмбынӕгӕй ӕркӕсын. Туризм ӕнӕмӕнг парахат кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй мӕнӕн ис тынг рӕсугъд ӕрдз, ис нӕм бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ. Фӕлӕ туризм куыд парахат кӕнӕм, уыимӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ парахат кӕнын хъӕуы зонындзинӕдтӕ дӕр, стӕй мӕнӕ паддзахадон мадзӕлттӕ чи сты, сӕ мӕнӕ се рбацыд, сӕ сӕ ӕрлӕуд. Алы турист дӕр, ӕвӕццӕгӕн, куы ӕрцуадӕй хъуамӕ зона, кӕдӕм цӕуы, ахӕм цы ӕгъдӕуттӕй, цы адӕм цӕры, цы истори, цы бырӕттӕм цӕуынц, уыдонмӕ куыд цӕугӕ у, уыдӕттӕ хъуамӕ зоной. Базод нӕ уайдзӕн, мӕнӕ интернеты кӕй сӕвӕрынц арӕх, уыцы хабӕртты дӕр дзы нӕ уайдзӕн. Стыр Ныхасы уӕнгтӕ нӕ республикӕйы хицауадмӕ фӕнд кӕнынц курдиат бахӕссын, цӕмӕй сӕрмагонд закъон сфидар кӕной. Кӕд ӕмӕ уазджытӕ алкӕд нӕ фӕзонынц, хи кӕм куыд дарын хъӕуы, уӕд уыцы фау дывӕрӕй ӕрхӕссӕн ис бынӕттон цӕрджытӕм. Ӕмӕ кӕд уазӕгӕн истытӕ ныххатыр кӕныны амал ис, уӕд нӕхиуӕттӕн сӕ цӕсгом ӕмӕ сӕхӕдӕг. Искӕмӕн фидистӕ кӕныны бар дӕр сын нӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы бынӕттӕ никӕй бӕрны сты закъонмӕ гӕсгӕ. Уыдонӕй куы бафӕрсай, уӕд дын афтӕ зӕгъдзысты, ӕмӕ сымах чи стут, цы бындурыл мӕ фӕрсут, цӕмӕ мын зонд амонут, ӕз мӕхӕдӕг мӕн куыд фӕнды, афтӕ кӕн, зӕгъгӕ. Мӕн ын уыцы фадӕттӕ хъуамӕ радта закъон. Ӕмбарын кӕнын, ӕмбарын кӕнын, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хуызы уыцы кувӕндӕттӕн се ппӕт кӕд ӕмбойны къухы нӕ бафта, уӕддӕр хъуамӕ сӕ сӕйрагдӕртӕ ӕппӕтадӕмон кувӕндӕттӕ чи сты, уыдонӕн хъуамӕ цыдӕр уагӕвӕрд уа. Ныхас кодтон хицауадӕй кӕимӕдӕрты, ныхас кодтон парламенты уӕнгтимӕ, ӕмӕ уыдон дӕр кӕмдӕр разы сты, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрбадын хъӕуы иууылдӕр иумӕ ӕмӕ ныхас кӕнын хъӕуы, мӕнӕ тымбыл фынг куыд фӕзӕгъынц, афтӕ ма цыдӕр хъуыддӕгтӕй райдайын хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма ӕргом аздахын хъӕуы нӕ республикӕйы кувӕндӕтты ӕмӕ сӕ алфамбылайы сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы ӕрдзы хъӕбысы кувӕндӕттӕ бирӕ не сты. Нӕ рагфыдӕлтӕ сӕ сыгъдӕгӕй кувынмӕ сарӕзтой. Цӕуӕн сӕм нӕй, зӕгъгӕ дӕр ничи зӕгъы, фӕлӕ нӕ традицитӕ ӕмӕ культурӕ куыд амонынц, афтӕ хъуамӕ уа. Сӕрмагондӕй исчи куы ссӕуа уазӕг, мӕнӕ ды куыд загътай, Уӕрӕсейӕ кӕнӕ фӕсарӕнтӕй, мӕ фӕнды бацӕуын, йӕхи бафӕдзӕхсын. банкъарын, уӕд, уӕд та йын бацамонын хъӕуы. Мӕнӕ иуырдӕм цӕуын, мӕ иуырдӕм афтӕ цӕугӕ у, мӕ афтӕ дӕхи дар, афтӕ бакӕ. Уый, уый та ӕндӕр хъуыддаг у. Фӕлӕ мӕнӕ къордтӕ хонын, туристикон къордтӕ хонын, суанг табуйы нот Рекомы Реком рацарӕзтой мӕнӕ цалдӕр азы размӕ фӕсивӕд басыгъди, ме рацарӕзтой. Незаманты, незаманты бӕстыхай нӕу. Ӕмӕ мын афтӕ ӕвдисынмӕ мӕ дзы къамтӕ сисынмӕ ну, туристтӕн мӕмӕ гӕсгӕ ницы пайда дӕтты, стӕй нӕдӕр республикӕйӕн пайда дӕтты. Тынг бирӕ нӕм ис ахӕм рӕттӕ, кӕцытӕм фӕхонӕн ис туристты, ӕрдзон бынӕттӕ, стӕй арӕзт бынӕттӕ Куырттаты комыртӕ ӕндӕр кӕмтты бирӕ. Уыцы хъуыддаджы туристон клубтӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Цы къордтӕ фӕхонынц нӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынӕттӕм, уыдонӕн иу хъуамӕ рагацау бамбарын кӕной, цавӕр уӕлӕдарӕс скӕной ӕмӕ сӕхи куыд дарой, уый. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ уыцы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц. Махмӕ цы уазджытӕ ӕрбацӕуы, уыдонӕн рагацау бацамонын, цы мбӕлы хӕссын хӕринагӕй дӕр ӕмӕ куыд цӕуын хъӕуы дзаумайы. Ӕрӕджы нӕм уыдысты ӕртӕ сылгоймаджы, уыдон дӕр бафӕндыди рейкоммӕ бацӕуынмӕ. Цӕттӕ кодтой сӕхи, загътам сын, куыд ӕмбӕлы, сӕ сӕрбӕттӕнтӕ дӕр бакодтой. Ӕмӕ аивӕй бацыдысты, кӕдӕмты ӕмбӕлы сылгоймагӕн, уырдӕм ӕмӕ тынг хорз хъуыдытимӕ ацыдысты, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр дарддӕр парахат кӕндзысты Ирыстонмӕ ис цӕуӕн. Фыццаджыдӕр, чи нӕм бацӕуы уазджытимӕ, уыдонимӕ куы кусӕм, хорз ӕмӕ уӕд мӕм гӕсгӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ цӕудзысты. Иннӕрдыгӕй та мӕнӕ цы бынӕттӕ нӕм ис, уыдонӕй бирӕтӕ цалцӕг кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уыцы хабар дӕр, уыцы хабармӕ дӕр куы скӕсиккам, ӕмӕ хуыздӕрӕй куы кӕниккам, уый. Ацы дзырддаг хъуыддаджы тыххӕй кӕимӕ аныхас кодтам, Уыдон се ппӕт дӕр хӕсты иу зондыл. Уазджытӕ сӕхи куыд хъуамӕ дарой, уый сын хъӕуы амонын. Гуырысхо йыл ничи кӕны, иууылдӕр разы кӕй уыдзысты ӕгъдау ӕххӕст кӕныныл, ууыл. Суанг ма йӕ парахат кӕндзысты сӕ социалон хызӕджы сыфтыл дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕлахизы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ кӕронмӕ ахӕццӕ сты, фӕлӕ сӕ тӕваг нырма дӕр бӕрӕг дары. Афтӕ зӕгъӕм, Плиты мыггаджы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой сӕ хъазуатон ӕфсымӕр нӕ зындгонд ӕмзӕххон Плиты Иссӕйы ингӕн. Ардӕм ӕрбацыдысты стырӕй-чысылӕй, йӕ ингӕныл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Кӕстӕрты базонгӕ кодтой йӕ хӕстон фӕндӕгтимӕ. Плиты Иссӕ райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы. Ӕфсӕддон фӕндагӕн хъысмӕт ӕвӕццӕгӕн йӕ ныхыл сныв кодта. Ӕндӕр иу лӕджы къухы уыйас ӕнтыстытӕ нӕ бафты уыцы фӕндагыл. Ӕгӕрон сты, Иссӕ цы хӕрзты бацыд паддзахадӕн, йӕ райгуырӕн фыдыуӕзӕгӕн, уыдон. Канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ном скодта ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Уымӕн дзы сты сӕрыстыр йӕ мыггаг дӕр. Йӕ хӕстон сгуыхтыты тыххӕй йын дзурынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Кӕстӕртӕн ӕй хӕссынц дӕнцӕгӕн, хистӕртӕн та у, сӕ цард ӕмӕ сӕ мыггаг кӕмӕй сфидыдта, уыцы номдзыд лӕг. Никуы ферох уыдзӕн ӕрмӕст сӕхицӕй нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕй дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Иссӕ ӕрмӕст Плиты мыггаджы лӕг нӕу, фӕлӕ у Ирыстоны лӕг, у ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы лӕг. Йӕ уӕздандзинады, йӕ хъарудзинадӕй, йӕ домбайдзинадӕй Йемӕ цы мӕрдти-иу цы мӕрд хорзӕхӕй уӕд, Плитимӕ чи кад кӕны, чи не ном мысы, уыдоныл та Хуыцау хӕрзаудӕнтӕ куыд кӕна, исчи ахӕм арфӕ цот се ппӕт дӕр. Ӕмӕ ма рекламӕйы размӕ цалдӕр кадры горӕты базартӕй иуӕй. Цас хъӕлдзӕг сты, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ, фӕлӕ сӕ фенын ӕмбӕлы. Цӕвиттон, адӕм схъӕлӕба сты галы рыскъӕфы сӕрыл. Куыд уынут, афтӕмӕй базармӕ баластой гагадыргъы асыччытӕ. Адӕм уый базонгӕйӕ хӕдтулгӕйыл сӕхи ныццавтой ӕзфӕраздӕруонӕй. Алкӕй дӕр бафӕндыд хӕрздӕф къоппытӕ йӕхирдыгӕй бакӕнын, хӕдзармӕ хай дзы фылдӕр куыд фӕуа, уый. Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕудӕджергӕнджытӕ дӕр фӕсте нӕ баззадысты. Ӕмӕ куыннӕ? Боны улупайыл сӕхи куыд хъуамӕ атигъ кӕной ӕмӕ сӕ дзыппытӕ ӕнӕдымстӕй куыд хъуамӕ ныууадзой? Уӕвгӕ ӕххӕстӕй бӕрӕг нӕу, гагадыргътыл чи марӕг адӕм чи сты, уыдоны куысты хъӕд. Фӕлӕ видеокадрты бынмӕ адӕм цы комментаритӕ уадзынц, уыдоны раппӕлинагӕй ницы ис. Дзурджытӕ аралоггӕнджыты цӕсты бафтыдтой, худинаг уын фӕуӕд, зӕгъгӕ. Сырх уӕлӕдарӕсы чи ис, уый та, дам, хӕдтулгӕйы шофыр у. Ӕмӕ уый дӕр хӕлофгӕнджытӕм куыд хӕлиудзыхӕй кӕсы, уый уӕхӕдӕг уынут. Ӕцӕгӕйдӕр аив хъуыддагӕй дзы ницы ис. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ, ныр та уал цыбыр рекламӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, нӕ республикӕйы театралон архайджыты цӕдисы уӕнг Галазты Земфирӕ. Ирон аивад чи уарзы, уыдонӕн ацы ном бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Ӕгӕрон курдиаты хицау, актрисӕ ирон театры сценӕйы цы сурӕттӕ сарӕзта, уыдон аивадуарзджытӕ се ппӕт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айстой. Кадӕг уарзондзинадыл, мады фарн, Отелло ӕмӕ бирӕ ӕндӕр сурӕттӕ фӕндаг ссардтой театрдзауты зӕрдӕтӕм. Галазты Земфирӕйы курдиат ӕхсидын райдыдта Мӕскуыйы Щукины номыл театралон училищейы. Йӕ ахуыргӕнджытӕ Владимир Этуш, Анна Орочко, Дина Андреева ӕмӕ ӕндӕр зындгонд артисттӕ. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театрӕн Земфирӕ лӕггад кодта фӕндзай ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ирд ӕмӕ бирӕвӕрсыг ӕрдзон тыхы хицау актрисӕ ахуырадон куыст кодта кӕстӕртимӕ дӕр. Аив дзырды сусӕгдзинӕдтӕ амыдта телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕн. Йӕ фӕлтӕрддзинадыл ӕфтыдта паддзахадон университеты аивӕдты факультеты студентты. Ахъазыд кинонывты дӕр. «Ласточки прилетели», «Легенда горит Бау», «Загадка кубачинского браслета», «Сбереги башню», «Так рождается песня» ӕндӕрты. Стыр ӕвӕрӕн бахаста Хетӕгкаты Къостайы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты театралон аивады кафедрӕйы куыстмӕ. Галазты Земфирӕйы амӕлӕт стыр цӕфау фӕцис ирон театры артисттӕн. Уымӕн ӕй мысынц абон ӕрхӕндӕгӕй. Ӕз гыццылимӕ хъуыды кӕнын йӕ курдиат, йӕ дӕсниад, цы спектаклты хъазыди, уыдон иууылдӕр сты аив, цы сурӕттӕ-иу сарӕзта, уыдон сты рӕсугъд, адӕмӕн уарзон. Бӕлвырдӕй сыл бакуыста, канд уый нӕ актер куыст нӕ кодта, фӕлӕ ма Ола университеты ахуырдзаутӕн лӕвӕрдта техникӕ речи. Хорз аив дзырдыл сӕ ахуыр кодта, ӕмӕ йыл йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр тынг ӕнувыд уыдысты, зӕрдӕйӕ уарзтой. Йӕ зӕрдӕ никуы сивта ирон театрыл, йӕ амӕлӕты бон онг дзы фарнимӕ фӕкуыста. Кӕд-иу мӕнмӕ гуырӕнизӕй нал ӕфтыди ардӕм арӕх, уӕддӕр алы спектаклмӕ дӕр йӕ хъус дардта-иу, алы премьерӕ дӕр ын ӕхсызгондзинад хастам-иу, арфӕтӕ кодта, телефон-иу ӕрбадзырдтам-иу, чи бакуыста уыцы спектакль, уыдон-иу арфӕ ракодта. Земфирӕйы ӕз мӕ зӕрдыл бадардтон уӕздан, ӕгъдауджын, царды мидӕг цыма хъӕрӕй дзурын дӕр нӕ зыдта, афтӕ мӕм касти, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕцӕг актрисӕйӕн йӕ дӕсныдзинад дӕр уой мидӕг и, царды никуы хъазыди, фӕлӕ-иу сценӕмӕ рацӕугӕйӕ раст цыма ӕндӕр адӕймаг-иу уыдис, афтӕ мӕм касти. Мӕмӕ гӕсгӕ рох никуы уыдзӕни, ирон театр чи уарзы, йӕ сурӕттӕ зӕрдӕйы баззайдзысты. Галазты Земфирӕ ацыд йе цӕг дунемӕ, фӕлӕ театрдзауты зӕрдӕты ныууагъта арф фӕд. Актеры дӕсныйадимӕ йӕ цард чи сбаста, уыдонӕн та уыдзӕн профессионалон дӕнцӕг. Уыимӕ канд дӕсны актертӕн нӕ, фӕлӕ хӕдахуыр къордты архайджытӕн. Абон нӕм студимӕ чи саккаг кодта, раст ахӕмтӕн. Сты Фыййаджы былӕй. Къорды разамонӕг Томайты Светланӕ ӕмӕ хӕдахуыр артисттӕй иу Туаты Фатимӕ. Ӕгас нӕм цӕут, Светланӕ, Фатимӕ. Радзурут ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, куыд равзӕрдис уӕ аивадон къорд? Светлана? Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг зӕгъын хъӕуы уый, 1995 ӕвдӕм азы клуб арӕзт кӕй ӕрцыдис, уый. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг дзы директоры бынаты чи куыста, Хестанты Езетхан, Уый ӕппӕты фыццаг радта мын ахӕм бакъуырдта уыцы хъуыдымӕ, цӕмӕй гыццыл драмон къордты равдысттӕ цӕуа сценӕйыл. Йӕ фӕстӕ ма цалдӕр директоры раивтой ӕмӕ 1985 азы ӕрбацыди аивады разамонӕгӕй кусынмӕ Фӕрниаты Алла. Ӕмӕ йӕ уый тынгдӕр базмӕлын кодта йӕ уыцы куыст. Сразӕнгард кодта? О. Йӕ алы куы уыдис уыцы куысты сӕргълӕууӕг, уӕд уыцы рӕстӕджы ӕз нырма уыдтӕн клубы нӕ куыстон, фӕлӕ мын загъта, бацархай, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕм архайдтон. Алы куыстӕй куы рацыди, уӕд 11 азы кусын клубы, аивады хӕдзары. Ӕмӕ йе уыцы фӕндагыл кӕм рлӕууыдтӕн, фыццаг куыд мӕхӕдӕг архайӕг, ныр та афтӕ, куыд разамонӕг, афтӕ архайӕм. Светлана, къорды тыххӕй ма фылдӕр радзур. Цал адӕймаджы, цал хӕдахуыр актеры дзы ис, цы цавӕр пьесӕтӕ вӕрут, цӕмӕй дисы фтаут театрдзауты, аивадуарзджыты? Мӕнӕ зӕгъӕм, фӕстаг рӕстӕг. Фӕстаг рӕстӕг мӕнӕ Амран сӕ республикон фестиваль куы райдыдтой ӕнӕхъӕн хъӕутыл пырх кӕнын, уӕд иуыл цӕуы ӕртӕ азмӕ, 3 азы дӕргъы дӕр дзы архайдтам. Мӕнӕ фӕстаг аз... Конкурс Амран рухс, нӕ? Амран рухс, о. Ӕмӕ дзы мӕнӕ фӕстаг аз районы схастам дыккаг къӕпхӕн, ӕртыккаг къӕпхӕн, фӕлӕ фольклорон архайды райстам районы фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацыдыстӕм республикӕмӕ ӕмӕ йӕ уым дӕр уыцы фыццаг къӕпхӕн бахъахъхъӕдтам. Ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ зоной, чи нӕм кӕсы, уыдон цал бирӕ къордтӕ дзы архайдта, цӕмӕй? Архайдтой дзы ер алы районӕй дӕр уыцы номинацийы архайдтой фӕйнӕ къорды. Дихгонд уыдысты дыууӕ къордӕй сӕхи мидӕг сӕ азтӕм гӕсгӕ. Ер йом архайдтой Нал хъуыды кӕнын, авд уыдысты ӕви астӕй, фӕлӕ... Сымах фӕуӕлахиз стут? О, афтӕ нӕхицӕй раппӕлӕм, загътой иууылдӕр, ныхас дӕр дзы нӕй. Цы ис, уый дзурын хъӕуы. Фыццаг бынат нын радтой иу. Фатимӕ, Амыраны рухс дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы фестивалы, зӕгъын, конкурс, цы дзы дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, стӕй кӕд дзы архайдтай, уӕд дзы цавӕр сурӕт, цавӕр спектакль? Амраны рухсы ӕз нӕ архайдтон, фӕлӕ дзы архайдтой не скъоладзаутӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фыццаджыдӕр уымӕй цӕуы, мӕ скъоладзауты сывӕллӕтты кӕй разӕнгард кӕнынц аивад уарзынмӕ дӕр ӕмӕ архайынц алыхуызон конкурсты. Ӕмӕ сӕ фӕфӕнды кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр сразӕнгард вӕййынц ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Дӕ разамонӕг цыма ам нӕй, афтӕ скӕнӕм, ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цы у дӕ бон зӕгъын, куыд дӕ разӕнгард кӕны Светланӕ мӕнӕ архайын ӕмӕ сурӕттӕ аразын? Светланӕ ахӕм адӕймаг у, нӕ ӕмӕ дын куы зӕгъа, скӕндзынӕ йӕ уыцы хъуыддаг, дӕ къухы бафтдзӕн, уӕд ӕцӕгӕйдӕр бафтдзӕн. Ма уый куыд бауадз уыцы ныфс дӕ миддунемӕ дӕ куыд куыд фӕархайы ӕмӕ репетицитӕ куыд фӕцӕуынц? Тыхдзырд фӕкӕны ахӕм Хорз фӕцӕуынц репетицитӕ. Тыхдзырд нӕ кӕны, фӕлмӕн дзураг у. Мӕсты дӕр ӕй нӕ ракӕнут? Мӕсты йӕ куы нӕ ракӕнӕм. Фӕлӕ алыхуызон фӕлтӕртӕ дзы ис нӕ къорды ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зындӕр вӕййы, кӕмдӕр гыццыл зындӕр вӕййы иумӕ иу ныхасмӕ рцӕуынмӕ ӕмӕ уый тыххӕй вӕййы дзы ахӕм моменттӕ дӕр, кӕм рамӕсты вӕййы, уый дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр уыйбӕрц йӕхиуылхӕцӕг у ӕмӕ тынг лӕгъзӕй нӕм нын ацӕуынц уыцы Тынг хорз, тынг хорз. Хуыцау зӕгъӕд ма фидӕны фылдӕр бантысӕд. Фидӕны тыххӕй зӕгъӕм, Светлана, цы пълӕнттӕ уӕм и, цы хъавут сӕвӕрын, уый тыххӕй ма нын радзур. Ныртӕккӕ кусӕм Хъайтаты Сергейы пьесӕ «Дидинӕг ӕмӕ хъама». У, афтӕ зӕгъӕм, тынг вазыгджын, тынг зын пьесӕ. Цы жанр у? Драма. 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 Ер, афтӕ куы зӕгъон, цӕмӕндӕр гӕсгӕ ӕз мӕхӕдӕг драмӕмӕ тынгдӕр здӕхтӕн. Ер, мӕнӕ ацы аз театры аз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ афӕдзы райдиан сӕвӕрдтам тынг диссаг нын пьесӕ Айларты Асӕхмӕтмӕ гӕсгӕ горӕтаг усгуртӕ хъазыдысты дзы нӕ ӕрыгон фӕлтӕр. Хистӕр карӕй дзы мӕнӕ Фатимӕ ничи уыди. Бахатыр кӕн хистӕр дӕ кӕй схуыдтон, уый тыххӕй. Фӕлӕ иннӕтӕ уыдысты скъоладзаутӕ. Мӕ уый уыди комеди. Фӕлӕ ер мӕнӕ йӕ цы драмӕйыл цӕмӕй бакусӕм, уый нӕ фӕнды тынг. Ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хъӕуы размӕ судмӕ рахызтыстӕм сентябры кӕрӕтты. Бузныг, Светлана, Фатимӕ, цы кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй аивады цы къахдзӕфтӕ кӕнут, уыдон уын ӕнтыстджынӕй уӕ къухы бафтӕд. Нӕ программӕмӕ чи кӕсы, уыдонӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Нӕ студийы абон уазӕгуаты уыдысты Фыййаджыбылы хӕдахуыр артистты къорды уӕнгтӕ Томайты Светланӕ ӕмӕ Туаты Фатимӕ. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ хабӕрттӕ. Ирон аив дзырдӕн кад кӕнынц Мӕскуыйы дӕр. Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты дзы сарӕзтой сфӕлдыстадон изӕр. Ӕрӕмбырд ӕм сты ирон аивадӕн йӕ зӕрдӕйыл хуыд кӕмӕн у, уыдон. Сӕ размӕ сын рахастой культурӕйы къӕбицы хуыздӕр ӕвӕрӕнтӕ. Чи рбацыд, уыдон сӕм ӕхсызгонӕй бакастысты. Ӕрбацӕуджыты хсӕн уыдис нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Ныртӕккӕ йӕ ахуыры хъуыддӕгты фӕдыл ис Мӕскуыйы ӕмӕ изӕрырдӕм йӕ зӕрдӕ кафтынмӕ зарды рцагуырдта. Уыимӕ афтӕ, ӕмӕ ма йӕм суанг нӕ программӕйӕн ӕрмӕг саразыны хъуыды дӕр фӕзынд ӕмӕ йӕ аразгӕ дӕр скодта. Гӕнӕн нӕй, 2000 километрӕй ӕддӕдӕр ӕрвыст сюжет куыннӕ хъуамӕ равдисӕм, ӕмӕ уын ӕй ӕвдисӕм. Цымыдисаг концертмӕ байхъусын ӕмӕ йӕ архайджытӕн аккаг аргъ скӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ концертмӕ саккаг кодтой, ирон аивад йӕ зӕрдӕйыл хуыд кӕмӕн у, уыдон. Ацы курдиатджын фӕсивӕды сӕхи цӕттӕ кӕнын бирӕ нӕ бахъуыд. Мӕскуыйы аивады кусджыты сӕйраг хӕдзары ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Уазджыты хсӕн Ирыстон арӕнтӕй кӕддӕр чи ракъахдзӕф кодта ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард чи у, уыдон. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ бацӕттӕ кодтой рӕсугъд концерт. Нӕ хъуыды уыди, цӕмӕй концерт афтӕ зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ хъарм ирон изӕр цӕмӕй рацӕуа, афтӕ нӕ фӕндыди. Адӕм сӕ къухымдзӕгъдӕй мӕмӕ гӕсгӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бирӕ хъарм ныхӕстӕ нын загътой хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм ирон изӕртӕ Мӕскуыйы фылдӕр хъуамӕ уа. Цӕмӕй ирон ӕрыгон фӕсивӕд цӕуой ӕмӕ зоной сӕ культурӕ, сӕ аивад, чи сты ӕмӕ кӕцӕй сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ у нӕ фыццаг, фӕлӕ нӕма фӕстаг нӕу. Дарддӕр ноджы кусдзыстӕм. Концерт саразыны хъуыды равзӕрд Дзускъуаты Беллӕмӕ, скрипкӕйыл цӕгъдынмӕ дӕсны у. Йӕ курдиат кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уыдон дзы ракуырдтой, цӕмӕй сын аивадон фембӕлд сараза. Бафӕндыд сӕ ирон сфӕлдыстадӕй йӕ царды уавӕрты тыххӕй иппӕрд чи у, уыдоны дӕр ӕрбахонын. Мӕскуыйы цӕргӕйӕ йӕ фӕнд базонын кодта Ирыстоны аивады кусджытӕн. Уыдон дыууӕ нал загътой. Концерт саразыныл иумӕ бакуыстой, афтӕмӕй сфӕлдыстадон изӕры сценӕмӕ ракъахдзӕф кодтой Хадыхъаты Алана, Цӕрӕхаты Батрадз, Абайты Зӕлинӕ, Хуыгаты Батрадз, Дзускуаты Таймураз, Хъуысаты Сослан ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертон программӕ уыд цымыдисаг ирон зарджытӕ, фӕндыры рӕсугъд зӕлтӕ, доулийы цагъд, ирон кафт ӕмӕ рӕсугъд ӕмдзӕвгӕты рӕнхъытӕ. Бӕрӕгбон саразын сын кӕй бантысти, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничи кӕны. Сказать, что концерт прошел хорошо. Афтӕ куы зӕгъон, концерт цымыдисаг рауад, уӕд цыма ницы загътон, афтӕ уыдзӕн. Сфӕлдыстадон изӕр уыд тынг аив ӕмӕ рӕсугъд. Тынг дзӕбӕх фӕсивӕд дзы архайдтой. Уазджытӕ тынг амондджын уыдысты. Тынг хорз адӕмтӕ ӕрбамбӕлд ардӕм. Мӕ райгуырӕн зӕххы хӕрздӕф мӕ риуыдзаг сулӕфыдтӕн. Ацы мадзал аразджытӕн стыр бузныг. Тынг зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой фӕсивӕд сӕхи. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ, сӕ нӕмттӕ сын арӕх куыд хъусӕм, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Концерты архайджыты ӕмӕ йӕ саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм аивадон бӕрӕгбӕттӕ араздзысты арӕхдӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ма гастрольты дӕр ацӕудзысты нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕм. Ӕгӕрон паддзахады ирон адӕм бирӕ рӕтты цӕрынц. Пелиты Сабинӕ, Дмитрий Сулейманов, Хуыгаты Батрадз. Ахӕм хабӕрттӕ Мӕскуыйӕ. Журнал «Ногдзау» у Ирыстоны мыхуыры хистӕртӕй иу. Стӕй дыууӕ азы йӕ кусджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ архайынц, цӕмӕй журналы алы ног номыр дӕр уа цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ахӕм хъуыдыимӕ дзы кусынц абон дӕр. Ног рубрикӕтӕ ӕмӕ проекттӕ расайдтой стыр конкурсмӕ. Сбастой йӕ Хетӕгкаты Къостайы 160 азы райгуырды бонимӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн парахат кӕнын. Цы дзы рауад, уый тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны скъоладзаутӕ ӕвдисынц сӕ курдиат. Уыцы фадат сын радта сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». Цы сӕрмагонд конкурс расидт, уым архайдтой 139 скъоладзауы. Сӕ дӕсныйадӕн сын аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивадон ӕгъдауӕй гыццыл лӕмӕгъгомау сты, фӕлӕ ӕз ууыл дӕр мӕ цӕстытӕ уымӕ дӕр сыхгӕдтон ӕмӕ сӕ тынг ӕхсызгонӕй бакастӕн, аргъ сын скодтон. Чи зоны мӕ райсом бон слӕууой сфӕлдыстадон фӕндагыл ӕмӕ чи зоны мӕ сӕ цыбыр сфӕлдыстадон уацмыстӕ ирон литературӕйы ссарой сӕ бынӕттӕ. Журналы кусджыты иу фӕлтӕр кӕд иннӕйы ивы, уӕддӕр сӕ сӕйраг хъуыды иумӕ размӕ хӕссынц. Цымыдисаг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ рубрикӕтӕй сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Сӕ куыстмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц, пайда кӕнынц куысты ногдзинӕдтӕй, нырыккон дугимӕ дӕр уӕдӕ кӕнынц ӕмдзу. Стыр плантӕ нӕм и, цӕмӕй мӕнӕ журналӕттӕ мӕнӕ фӕлӕ интернеты дӕр, мӕнӕ телевизион, радиос дӕр ӕрмӕджытӕ куыд кӕнӕм, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕг цӕуы, домӕнтӕ ивынц. Уым дӕр ахуыр кӕной, мӕнӕ кӕмфӕнды дӕр телевизор бакӕсой, кӕнӕ интернет бацӕуой компьютеры, уым дӕр уыной, уым дӕр ирон взаг дзы и, цӕры, уый дӕр, уым дӕр цыдӕр ивддзинӕдтӕ цӕуынц ирон взагыл. Хъуамӕ дзы мах дӕр фӕстейы нӕ баззайӕм уыцы тыххӕй. Конкурсы архайын сӕ бон уыд 6 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕн. Сӕ куыстытӕ ӕрбарвыстой Ногдзауы электрон адрисмӕ. Сабитӕ сӕхи фӕлвӕрдтой авд номинацимӕ гӕсгӕ: ӕмдзӕвгӕ, аргъау, радзырд, ӕмбисонд, мӕ мыггаг, мӕ хъӕу ӕмӕ хъӕлдзӕг ныхӕстӕй. Бынат дзы уыдис театралон инсценировкӕтӕн дӕр. Махмӕ ӕрбацыдис сыхаг ӕмӕ ӕз та ну, ӕнӕгъдауджын чындз дӕн. Мӕ афтӕ зӕгъын, ауай зӕгъын ардыгӕй, махмӕ зӕгъын нӕй нӕ дзидза, нӕ арахъ, мӕ зӕгъын, нӕ хӕдзармӕ дӕ зӕгъын нӕ ӕрбауадздзынӕн. Мӕ кӕстӕр чи у, ахӕм кӕны, дӕхи нӕм куыд дарыс? Ме низ афтӕ зӕгъын. Зӕгъын, цӕй зӕгъын, фыдуынд дӕн, фӕлӕ къуымы смидӕг дӕн. Мӕ йыл радзырд фӕуыдзӕнис. Ӕркаст сабитӕн фадат дӕтты канд сӕ курдиат равдисынӕн нӕ, фӕлӕ ма ног хӕлӕрттӕ ссарынӕн. Конкурсы чи архайдта, уыдоны куыстытӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты ногдзауы дарддӕры номырты, се хсӕн Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Махӕн раздӕр иумиаг конкурс ӕрмӕстдӕр уыдис Нафийы номыл конкурс ирон фысджыты хсӕн. Уыцы къамисӕн йӕ сӕрдар мӕхӕдӕг дӕн. Мӕ мын иуылдӕр ӕхсызгон уыдис ӕмӕ мӕнӕ хосы мозал чи у, уый ноджы хуыздӕр уыдзӕнис Хуссары дӕрджы хайад куы исой фидӕнмӕ уый. Журнал Ногдзау чи дӕр диссаджы хорз журнал у, ныхасгӕнӕн дӕр ыл нӕй. Уый дӕр ӕвӕццӕгӕн сараздзыстӕм афтӕ, цӕмӕй йӕ Хуссары кӕстӕртӕ дӕр скъоладзаутӕ дӕр исой. Мӕ ма ноджыдӕр журн стыр бузныг ас хъуыддаг чи аразы уыдонӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ногдзау ирон ӕвзагыл дзыллон информацион фӕрӕзты хсӕн уӕлдай бынат ахсы, у сывӕллӕттӕн уарзондӕр. Кӕсгӕйӕ уӕвгӕ алы кары адӕм дӕр кӕнынц. Конкурс та журналы куыстмӕ у хорз бавӕрӕн. Уӕлахиздзауты дзы схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма абоны ахаст йе нӕниздзинадыл бӕрӕг кӕмӕн дары, уыдонӕн ахсджиаг хъусынгӕнинаг. Зӕххы къори ӕрбахъӕбыс кодта тынг тыхджын магнитон тымыгъ. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм фӕстаг афӕдзы мӕрдӕгмӕ ахӕм нӕма уыдис. Тымыгъ расайдта, хур йӕхицӕн бынат кӕй нал ардта, уый. Йӕ уӕлцъарӕй космосон тыгъдадмӕ сыффыт кӕны плазмӕ. Зӕхмӕ куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд нын нӕ планетӕйы магнитон уарт бацагайы ӕмӕ афтӕмӕй равзӕры тыхджын тымыгъ. Нымадӕй йын раттӕн ис ӕртӕ баллы, гӕнӕн кӕмӕн ис, уыцы фондзӕй. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ тымыгъы фыццаг уылӕнтӕ зӕхмӕ ӕрбахӕццӕ сты райсомы 6 сахатмӕ. Ахӕсдзӕн ӕмбисӕхсӕвмӕ. Нӕ планетӕйы магнитон уарты ӕууӕлтӕ ӕххӕстӕй се муд ӕрцӕудзысты тары ӕхсӕвы. Дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй се нӕниздзинады уавӕрмӕ къӕрцхъусдӕрӕй кӕсой, уӕлдайдӕр та сӕ туджы ӕлхъывдадмӕ. Особенно в зоне риска граждане с хроническими и сердечно-сосудистыми заболеваниями. Постарайтесь в эти дни избегать длительного нахождения под открытым небом. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Ӕмбӕлдзыстӕм та.